Yng Nghymru, da ni'n lwcus i gael rai o'r lonydd mwyaf godidog yn y byd. Ond mae croesi'r wlad yn gallu bod yn her yn ei hun, yn enwedig mewn car trydan. Felly dwi am brofi os di range car electric go iawn yn gallu ymdopi road trip hen ffasiwn. Mae'n fore braf yma yng Nghaerdydd. Dwi wedi derbyn y her i ddreifio'r car trydan yma o'r ddinas i borthaethwy ar Ynys Môn. A'r dewis am y trip ydy'r Hyundai Kona, sydd yn ôl y sôn yn gallu teithio hyd at 300 milltir cyn bod angen i ailbweru. Ond wrth gwrs, cyn unrhyw siwrna, mae angen bach o waith paratoi. Mae'r sawl ap ar gael eich helpu chi gynllunio eich siwrna a gweld lle mae'r gorsafoedd pŵer ar eich taith. I mi, dwi'n mynd o Gaerdydd i Borthaethwy hefo stop fach yn Caffi Cletwr ym Machynlleth. Yng Nghymru, mae 888 pwynt trydannu i gael, gyda llawer mwy ar y ffordd. Coni off de. Felly wrth ddefnyddio'r ap a rhoi manylion y car i fewn a'r llwybr eich am ei ddilyn, fyddwch chi'n gwybod yn union lle mae'r gorsafoedd ailbweru ac os wneud y car gyrraedd pen llanw'r daith. Ond, os di'r car am fod yn wyrdd, wrth gwrs, mae'r egnis mynd i fewn i'r car angen fod yn wyrdd hefyd. Wedi ceir gwyrdd yn bwysig iawn. Mae allurion carbon o'r sector trafnidiaeth yn cyfri am bron i dreiang o holl allurion carbon. Ond wrth wneud teithiau hirach, mae'n bwysig fod ni'n meddwl am newid i CAR TRYDAN. Felly bydd rhaid ni edrych ar ffynonellau fel solar ac enwedig gwynt i cyflenwi'r trydan sydd angen ar gyfer yr economi newydd. Ymlaen ar daith ac i fyny'r A470 ac un sydd wedi trefnu dod i fy nghyfarfod i esbonio ei brofiad o berchen car trydan ydy Mark James. Wi wedi prynu 2 ddweud y gwir. Prynes i smart bach o blwyddyn nôl falle i ffindo mas shwt oedd ceir trydanol yn gweithio a'r problemau chargio ag apps a math na o beth. Os ych chi'n neud eich gwaith ymchwil fel unrhyw beth arall gyda ceir, byddwch chi'n iawn. Wi'n chargio hwn fel arfer adre. Oriau ma yn y bore a wy'n cael trydan am 5 cinog bob uned. Felly mae hwn i chargio o rhywbeth fel 30% i 80%. Mae hwnna'n costi tua 2 punt i fi. Okay. A mae hwnna wein yn gallu mynd â fi yn hollol hapus o Abertawe i Gaerdydd ac yn ôl. Felly mae'n rhad iawn ac yn hawdd iawn i redeg y car, ond pa mor hawdd ydi defnyddio pwyntiau fel yr un sy'n ar fy nhaith yng Nghaffi Cletwr. Mae drost hanner batri'r car ar ôl, dros hanner ffordd at y lleoliad terfynol, ond be nhw'n ddeud i chi wneud ydy topio'r car i fyny pan ydych chi'n gallu. Felly mae mor syml hyn. Dwi'n agor y pwynt yma, tynnu hwnna allan, deud fy mod i yn ymwelydd, derbyn y telera, talu wrth gwrs, a ffwrdd ni. Mor syml a hynna. Ac yn disgwyl amdanau, mae Nigel, un sydd wedi gweld y twf mewn ceir trydan yn yr ardal oherwydd y pwynt chargio yma. Felly, o'ch profiad chi yma, ai ceir trydan ydy'r dyfodol? Mae yna ffordd i fynd i'w tybio, ond ai dyma fydd dyfodol i bob yn y pen draw? Rhaid bod y dyfodol. Doedd dim unrhyw siarsio gyflym am rhyw 60 milltir ym mhob cyfeiriad. Dim byd rhwng yr A55 a M4. Felly amhosibl i bobl mynd o Bangor i Caerfyrddin neu rhywbeth fel yna. Felly na, mae'n mynd i ddod, ond rhaid gweld prisiau llai. Ac efo'r car wedi cael rhyw top-up fach, mae'r daith hir ar llinell dderbyn o fewn cyrraedd. Ben, soniwch mi o prosiect car sy'n yma yn Ben y Groes. Mae gan Siop Griffiths car cymunedol Trydan. Dyn ni wedi cael o ers mis Hydref. A dyn ni'n un o sawl milltir cymunedol yn Gwynedd sydd wedi bod yn trio hyrwyddo cerbydau cymunedol. Sut ymateb ydych chi wedi gael ta? Oherwydd mae rhywun yn meddwl illa di bod yng nghanol Gwynedd, illa sy'n un o'r ardaloedd anoddau i berchen car trydan?
Wel, efo heriau yn arbennig i ti'r charge nhw, ond mae pobl eisiau falle trio i profi rhywbeth gwahanol. So mae aelodau cymuned wedi llogi fo, a dyn ni'n eisiau sicrhau mae pobl yn gwybod amdano fo, a gwybod, really, dyn ni'n ar dechrau'r taith o bob car yn y dyfodol i fod yn un trydan. Yn y dyfodol agos, gobeithio byddwn ni'n cael minibus trydan yma, car 7 sedd a car 4 sedd. A dyn ni eisiau sicrhau mae pawb yn gallu trio, falle cyn prynu y car ei hunain. Dyna ni wedi cyrraedd yr ynys, di croesi bont Menai. Be dwi'n ddysgu am geir trydan? Wel, i ddechrau, maen nhw ddistaw iawn. Yn ail, mae'n amlwg, mae yna fwy o ddigon o drydan i fynd o un pen o'r wlad i'r llall. Ond oes, mae angen newid eich meddylfryd pan mae'n dod i yrru. Chi angen gwybod lle mae'r pwyntiau trydanu. Mae angen cynllunio o flaen llaw. Ond ar y cyfan, dwi wedi plesio'n arw ac yndw, dwi yn ystyried prynu car trydan.